Yebanda sekupathuke sano story sika Vusi Cat Matlala no Tebogoto Beshana. Ava? Obviously, guys, Casey is a court. He has not been found guilty of anything. Yava? So I'm just telling you what's out there. Casey Abo and what's out there with public. That's it. Ningathi guilty okanye akakho guilty umntana abantu. It is still there at court. Kuseza kuxoxwa. Yava? Ngamelani ke. Bese sekule party yoba nanko ngoku Tebza ke ngo-2023 enethwa imvula la nogumbeke nimaziyo. Hayi ke fine imnethe imvula after imnethile imvula xa esethu Tebza hayi man nandi saphila yabo kubizwe iambulance ke nangabantu kubizwe yonke into nyani bathathwe ke ngoku bathathwe bobabini baswe esibhedlela uTebza nechomi yakhe. Hayi ke fine xa befika esibhedlela kufumaniseka kuba ichomi yakhe yena ibethwe apha kwi-spinal cord. So njengoba sithetha nje she is severely disabled and then uTebza yena udutyulwe enyaweni so kwatreatwa ke ngoku inyawo. So ke ngoku guys niyazibuza ke uba ngo-2025 kwenzeka ntoni ngoku kule nto yale case. So uthi ke ngoku Cat after kwenzeke loo nto in 2023 uTebza reached out akuchomna ke ngoku guys kuthi Cat Matlala kweyakhe affidavit okanye kwesakhe statement asenzileyo uthi ke ngoku yena it is impossible yena ba abe ngumsolwa kule case because after la attempted murder ka Tebza uTebza reached out to him wabe embalisela ba yo I almost lost my life kwathini ndicela uzame inzame zoba ndibe protected yabo buff up security yam yava because hey andiyazi kwenzeke ntoni kwathini. So uthi ke ngoku yena uCat Matlala it is impossible that ibinguye because already uTebza ebemthemba. Hayi ke fine siyekeleyo siye ke ngoku kumapolisa uba amapolisa ambamba njani uCat, right? Amapolisa abantu aqale ababamba ngabantu that carried out the hit, meaning that abantu engabo bona abadubuleyo yava abantu abadubuleyo babatrace abade babafumana ababantu babanjwa. Hayi fine after kubanjwa ababantu ke ngoku ii-cell phones zaba bantu za-analyzwa. After ku-analyzwe ii-cell phones zaba bantu kukho u-accused number 2. U-accused number 2 kwafumaniseka uba uthetha nomntu ekuthiwa nguCat Matlala. Yava uthetha nomntu ekuthiwa nguCat Matlala. Njengoba u-accused number 2 ethetha nomntu ekuthiwa nguCat Matlala uCat Matlala lo utransfere imali enintsi ukufa to u-accused number 2 just 2 days before ibe kanti lo mntana uTebza umnethwa ilamvula. Yava? Hayi fine kufumaniseka uba also umntana ka-accused number 2 is also talking to uCat Matlala and umntana ka-accused number 2 is also being transferred imali by uCat Matlala. Never. So yafunyanwa apho ke ngoku le link yoba no man wena unedemesha wena kutsho kuCat ke ngoku wena unedemesha wena because ngoku u-involved kwaba bantu sibarhanelayo. Yava kwenziwa olunye uphando kwafumaniseka uba ke ngoku nyani u-involved kakhulu no-accused number 2. There's a lot ebebeyidibanisa no-accused number 2. Yava so uCat akabanjwanga because of i-evidence ebonakalayo. I-evidence yakhona i-circumstantial evidence so yiyo le evidence abanjwelwe yona basically kudityaniswa kwezinto yoba okay wena ngoku ubusenda imali surely ubuyisendele into ethile abakho sure but bathi surely ubuyisendele into ethile because uyisende ngexesha elithile. Yava hayi fine ke ungabi namsebenzi ke leyo. So ke ngoku uCat uyabanjwa kuthathwa ifowuni yakhe kufunyaniseka uba no man no TK is involved kule nto. TK is involved kule nto njani uTK ibinguye obemali senza i-transfers
uchajelwe ne-money laundering ke yena ibinguye nje ibinguchwephesha kwezezimali owenza sure uba abantu bayabhatala. So that's how she is involved. That's why i-accessory yento ethile kuyo yonke le nto yale case. So ihamba njalo ke guys i-case kaKate Matlala. So uTebza sorry not uTebza, uTK is out on bail. uTebza ingathi yena is out of the country for her own protection. uTK yena is out on bail ye 20,000, and then uKate ngoku abekuhleliwe bayirefusile ibail bathi flight risk, especially kaloku because ngoku kufumaniseke nalo nto yobana une-ID ezinje, une-ID yaseSwaziland. Niyakhumbula masithetha loo nto ke so kwathiwa i-flight risk ke ngoku akanikwa ibail. But I think ireason yoba anganikwa ibail kuyaziwa uba unedemesha eninzi, bayayazi uba idemesha azayenza uphuma kwakhe phaa. So ilapho ke guys icase kaKate Matlala noTebogo.